San José del Guaviare es un lugar que tiene mucho por descubrir. Es un espacio particular donde termina la planicie de la llanura y empieza la espesura de la selva. Los sonidos de este territorio obedecen a una mezcla entre la cultura mexicana, una estrecha relación de sus habitantes con el río y las dinámicas propias de la selva. Mi nombre es Ana Salive, soy música y productora. Para mí la vida es una mezcla completa de sonidos. Cada recuerdo que tenemos, lugar que visitamos o persona que conocemos trae consigo una enseñanza y una sonoridad única. Es por eso que he decidido emprender un viaje por distintos lugares de Colombia, para escuchar y capturar sonidos ocultos en sus oficios, sus experiencias y sus melodías, para entender cómo se fusionan los ritmos que nos rodean. A la orden. A orillas del río Guaviare se erige un municipio con sonoridades diversas, que marcan el camino de las embarcaciones que navegan y el bullicio de un puerto en constante movimiento. San José del Guaviare es sinónimo de tesoros arqueológicos, culturas ancestrales y aventuras ecológicas. Está a medio camino entre la sabana y la selva y tiene sonoridades únicas. Aquí comienza mi viaje para escuchar y capturar los sonidos de una tierra de indígenas, colonos y artesanos. Mi nombre es Arleti Quiroz Ramírez. Yo estoy en la comunidad Refugio. Aquí habemos varias etnias. Predomina que es el tucano oriental, que nosotros siendo piratapuyos, desanos, de otra etnia, hablamos mucho el tucano, por eso somos tucanos orientales. Vivimos cerca de San José. Mi oficio es ser artesana, eso lo aprendí de mi abuela. Entonces cuando yo tejo, yo me acuerdo mucho de mi abuela más que todo. Como le dijera yo en sí, yo no pienso otras cosas, sino yo me acuesto, me levanto pensando, yo hoy qué voy a hacer, ¿será que hago una manilla, hago un joyero, hago un bolso? En sí yo mantengo pensando en tejer, digo yo. La multiplicidad étnica de los pueblos indígenas del departamento del Guaviare se debe a procesos sociales y culturales que han transformado su forma de vivir y habitar el territorio. La colonización, el conflicto y el traslado de sus tierras ancestrales no han evitado que perduren en su cultura muchas de sus expresiones artesanales. Mi primera parada es para conocer a los indígenas artesanos del pueblo tucano oriental. Con sus manos hacen obras que narran su pensamiento y su cultura. Quiero conocer los sonidos de la selva y la riqueza de la vegetación de este territorio inexplorado. Doña Arleti, Lana, ¿cómo está? Mucho gusto. Gracias por recibirme aquí en su casa. Claro, aquí estamos trabajando, siga, estamos trabajando. ¡Qué belleza! Bienvenida al resguardo del tan refugio. bonito. Eso es material, ahí está, con eso trabajamos, sacamos esos productos. ¡Qué lindo este tejido! ¿Esto los hizo usted? Sí, señora. ¿Y esto está en qué está hecho? Esa materia prima se llama el cumare. Ahí está la fibra. Ese color natural. Ahí está, ya está tinturado como para
para hacer los artículos, lo que uno quiera hacer, bolsos, manilla, uno saca muchos derivados con eso. ¿Y cómo les da el color? Eso nos toca ir al monte por allá a buscar. Claro, y aquí ahí qué está tejiendo en este momento. Aquí estoy haciendo un monedero. La palma de Cumare o chámbira crece alrededor de toda la cuenca amazónica. Es el insumo principal de las artesanías de pueblos como el tucano, el coreguaje y el ticuna. La palma es de la selva, una palma de espina. Se saca el cogollo cuando esté bien hecho el cogollo. Ni biche no se puede sacar porque el material sale malo. Y también se puede reforestar. Por eso nosotros aquí en el resguardo de refugio tenemos una parcela de materia prima ahí. Depende de la hoja del cogollo, así uno hace el material. Y así uno tira a buscar el cogollo más grande para que le rinda más. Nuestro antepasado, lo que se llama la artesanía, ellos lo utilizaban como para uso personal. Ahí ellos guardaban su equipo de pesca, su equipo de cacería, su mambe, pero no era para comercializar. Igualmente las mujeres usaban el canasto para ellos cargar la yuca, de pronto ahí llevan hasta los niños, muchas veces ellos lo echaban ahí. Y en ese entonces ya existía la malla de pescar, eso era como una para recoger el pescadito. Ya existía. ¿También en Cumare? En Cumare, claro. Y ahorita ya no es en Cumare, sino ya es en fibra occidental ya. La expresión material de la cultura de las comunidades indígenas incluye la creación y elaboración de objetos útiles, rituales y estéticos. Las artesanías materializan el conocimiento de la comunidad sobre su geografía y esa sabiduría es transmitida de generación en generación. El sonido de la palma cuando se deshoja, las fibras que se doblan una a una para entrelazarse y formar un canasto, un tejido o una manilla, transmiten además el sonido de una tradición en riesgo de desaparecer. ¿Cómo ves tú el futuro de la artesanía? ¿Ves que puede continuar o es alguna amenaza para que esta tradición de repente se pierda? Yo digo que si nosotros, como sabedores de las artesanías, no nos ponemos las pilas, es una amenaza. Porque desde ahorita tocaría a nosotros enseñar a nuestros hijos, a nuestros nietos, los niños de la comunidad, para que no se pierda ese trabajo tan bonito que es las artesanías. Ahí está la herencia de nosotros, los indígenas. Una indígena que no sepa artesanía no es indígena para mí. ¿Qué significa este oficio del tejido y de la artesanía para su comunidad? Bueno, yo creo que es muy importante resaltar que la artesanía para nosotros los pueblos indígenas acá de la Amazonía colombiana, porque eso a nivel de la Amazonía es uno de los grandes, yo diría personalmente, ¿no? Uno de los grandes, de las grandes enseñanzas que nos dejaron nuestros antepasados. Es un don que nos dan y creo que para nosotros es un valor muy importante, la artesanía. Y eso nos identifica a que somos pueblos indígenas que conservamos nuestra cultura. Aunque este no es el territorio original de sus ancestros, Arleti y Javier se encargan de mantener viva esa sabiduría tejiendo sus artesanías en Palma de Cumare. Y también luchan para que esta tradición no se pierda enseñándole a los más jóvenes. Mi nombre es Julio César Mina, nací en la ciudad de Villavicencio, tengo 43 años y desde los 8 años estoy viviendo en San José del Guaviare. Pero llegamos con mis hermanos tratando de ubicarnos laboralmente. Mi papá
consiguió aquí una oportunidad de trabajo y nos vinimos desde Villavicencio a instalarnos acá. Trabajo como coordinador de un programa que se llama Campamentos Juveniles, que es un programa de formación de jóvenes líderes a través del campismo y la recreación. De hecho, es una actividad que está muy ligada a este tema de las visitas en los entornos naturales que tiene San José. Lugares como este los descubrimos en un ejercicio de conocer el Guaviare, de conocer San José, con unos amigos encariñados y apasionados por el tema del campismo y de la caminata y del trekking. La riqueza arqueológica del Guaviare está representada en la inmensidad de su territorio. Los grandes tepuyes del Chiribiquete, con casi 20.000 años de antigüedad, las pinturas rupestres de la Lindosa y la observación lejana de sus estrellas hacen parte de los lugares donde el sonido de la selva, el agua y el cielo se entremezclan. Mi recorrido continúa por este territorio privilegiado entre el llano y la selva. Un espacio que alberga unas maravillas naturales espectaculares de las que se habla muy poco en Colombia. La riqueza de su vegetación y la inmensidad de sus rocas son algunas de las maravillas que veremos en este recorrido. Julio. Hola, ¿qué tal? Hola, mucho gusto, yo soy Ana. ¿Qué más, Ana? Bien, gracias por recibirme por acá. Bienvenida, bienvenida. Háblame un poquito de este lugar, ¿cuál es el plan que vamos a hacer hoy? Bueno, este lugar se llama Puerta de Orión. Es una formación rocosa emblemática del departamento, es un destino imperdible. ¿Cuánto nos demoramos llegando hasta allá? El recorrido dura aproximadamente media hora y durante el camino vas a encontrar otras formaciones rocosas también que son bastante bonitas, por decirlo así. El camino que conduce a la Puerta de Orión atraviesa senderos y bosques. Pero antes de subir a la estrella es necesario descender a un espacio donde los sonidos son mucho más profundos. Y acá ya se siente como más selva, ¿cierto? Claro, estamos entrando a un pequeño bosquecito y estamos muy próximos a un lugar que se llama La Nevera. La Nevera, ¿por frío? Sí, se llama así por el cambio de sensación térmica. Ok. La temperatura que tenemos al exterior de este bosquecito, el sol, y llegar a este lugar donde la sensación térmica es mucho más baja. Entonces el sitio tiene muy buen puesto su nombre. Ana, bienvenida a La Nevera. Muchas gracias. Y sí se siente el cambio de temperatura. Bastante. Claro, es agradable. Por aquí. Acá, gracias. Listo, vamos a entrar. Qué hermosura. Julio, yo veo mucha agua aquí adentro. Sí, es el agua que se filtra cuando la roca se moja en la parte superior. Y ingresa también por algunas grietas que tiene la roca. Vamos a iluminar un poquito aquí para que puedas ver la caverna al fondo. Wow. Mira Caen adentro como unas raíces y también. mira los murciélagos. Ay, qué lindo. ¿Y allá, esto tiene un final cerrado? Sí, es cerrado. Okay. ¿Y hacia allá Por los también? dos extremos, sí, exacto. Hacia allá también. El sonido de las cavernas representa lo profundo de su historia. El eco del agua que rebota en sus paredes, el chillido de los murciélagos que se esconden de la luz y las gotas que caen lentamente son la banda sonora de este lugar. Ana, bienvenida a la Puerta de Orión. Gracias, qué espectáculo. Verdaderamente una piedra hermosa. ¿Por qué se llama la Puerta de Orión? Porque en algunos meses del año, principalmente en diciembre, se puede a través del agujero ver la constelación de Orión. Uy, se siente una energía muy bonita.
Este es un lugar para recargarse de energía. Sobre la Puerta de Orión se ciernen varios mitos y leyendas populares por su particular forma geológica. Lo que sí está claro es que esta gran formación rocosa se ha convertido en un punto de observación astronómica para propios y turistas. Para muchos de los pueblos indígenas que habitaron este territorio hace miles de años, este es considerado como un lugar sagrado. ¿Hace cuánto conoces tú este lugar? Yo conozco esta maravilla de lugar hace algo más de 30 añitos. Bastante tiempo ya. Total. Y siempre que vienes es igual de especial esa paz. Sí, no se pierde esa majestuosidad que tiene el lugar. Bueno. ¿Qué sonidos te acompañan a ti en tus recorridos por esta tierra? El sonido del viento con los árboles, el sonido de los animales, muchos pájaros. El sonido del agua, que es lo más arrullador, se puede decir. Aquí hay muchos nacimientos de agua. Bastantes, y hay que seguirlos conservando. Cruzar por la Puerta de Orión significa conectarse con los pueblos que alguna vez la habitaron. Los sonidos de viento son como susurros que llevan cantos llenos de energía y espiritualidad. El Guaviare me suena a vida, me suena a familia, me suena a naturaleza, me suena a pasión. Lo que más me apasiona de esta tierra, de este lugar, es poder compartir con la naturaleza, poder sentirme parte de ella, poder convivir con ese entorno agradable, poder recargarme de energías cuando estoy haciendo alguna caminata o cuando estoy haciendo alguna actividad de campismo. Eso me apasiona. Yo creo que algo que puede poner en peligro estas bellezas son las malas prácticas. La tala, la quema, en algunos sectores el exceso de carga de visitantes, en algunos sectores el ingreso de vehículos que van erosionando la tierra, y esa erosión de tierra va haciendo que los lugares se deterioren. Y lo vemos y lo estamos viviendo. En la medida en que empecemos a tomar conciencia de lo hermoso y de lo frágil de este lugar, vamos a procurar que esto se conserve mucho más tiempo. En este lugar se siente una paz infinita, es pura tranquilidad. Oyes sonidos como el viento y cómo acaricia las hojas de toda la vegetación, oyes los pájaros, en la cueva oyes el aleteo de los murciélagos y el eco de la cueva. Pero mi sonido favorito son las historias que tienen estas piedras para contar, su antigüedad. Mi sonido favorito fue el sonido de su antigüedad. San José del Guaviare es uno de los puertos fluviales más importantes del país. Con el caer de la tarde, sus miles de pobladores observan el río desde el malecón a ritmo de trompetas, guitarras y mariachis. Mi nombre es Alfonso Ramírez Vargas, tengo 52 años, nací en Fuente de Oro Meta, pero siempre San José ha sido como mi casa. Yo realmente comencé cantando música llanera. Hoy en día me he preocupado por labrar mi propia imagen, por crear mis propias canciones, por grabar composiciones inéditas de compositores de acá, Villavicencio, donde sea. Y no, o sea, ya en mi mente hay no sé cuántas, pero yo creo que deben haber más de 300, 400 canciones en mi cabeza. A pesar de estar tan cerca del departamento del Meta, en San José del Guaviare no escuchan música llanera.
Sus calles están repletas de música popular mexicana. Alfonso Ramírez, talentoso cantante y compositor, le canta al Guaviare en ritmos mexicanos. Don Alfonso. Hola Ana, ¿cómo estás? Bien, Dios mucho la gusto bendiga. conocerlo. ¿Cómo me le ha ido? Bien, vengo por aquí a que me enseñe sus canciones. ¿Le gustaría escuchar de mis canciones? Sí. Aprovechemos que los músicos están arriba. Bueno, listo. Subamos. Listo. Cuéntame un poco de tu canción Guaviare del Alma. Háblame de esa canción, cómo surgió. Cuando se me dio la oportunidad de grabar, lo primero que hice fue pensar en hacer algo para mi pueblo. Entonces busqué un amigo, concretamente Leogildo López, me compuso Homenaje al Pescador y me compuso Guaviare del Alma. Bueno, ¿quiere cantar conmigo un pedacito de Guaviare del Alma? Me gustaría, claro. Con el mariachi a mi lado y con mi voz bien sentida voy a cantar unos versos a mi tierra preferida, a mi Guaviare del alma, tierra que nunca se olvida. He recorrido sus pueblos, Buenos Aires, Miraflores, a Calamar, El Retorno, La Unilla y alrededores, Caño, Macuy, El Capricho, San José de mis amores. Tierra de gente valiente, amable, muy laboriosa, sus mujeres son tan lindas comparadas con las rosas. El Guaviare un paraíso, aquí Dios no dio la gloria. Le doy mil gracias al cielo por todo lo que me ha dado, por permitirme llegar a donde siempre he anhelado, también poder conocer este terruño sagrado. Estoy muy agradecido con la gente de mi pueblo. San José del Guaviare es una fusión sonora en toda su expresión por la cantidad de historias que confluyen por sus calles. Están los indígenas que mantienen su tradición a pesar de que este no sea su territorio original. Está esta experiencia arqueológica nueva, recién descubierta. Están las calles llenas de sonidos mexicanos. Y este paisaje tan ecléctico es lo que hace de esta mezcla sonora una verdadera fusión. Esconde muchos tesoros.